Khrih Jesuh ei cengfa le nalang keimah Simon Peter in kin Pathian le kin nun autu Jesuh Khrih ei dikcanghnak manin hetluk a songlawimi kin sanghnak thawn a bang vekin sanghnak a pe vemi ning hnenah he laikuat nganing. Pathian le kin Bawipa Jesuh ning linghnak thawmin ning hiauhnak le daphnak a semkhim liangin cotu hi. A songlawihnak le phathnak cotu vein kin kotu Khrih kin linghnak manin Pathian kihzahnak thawn kin nung thilthuh in kin kulhnak hmuahhmuah he Pathian ei hathnak huham in kin pe zo i. Cetiin amah ei kin thukhamhnak a lian le a songlawimi lehsawng kin pe ei ciami lehsawng manin kin siatsuah theitu leivun tisa hiamhnak in ning luat thiltuh ei Pathian eihnak ah kawm thiltuh ve i si. Hemi rori manin ning phathnak vumah linghnak bet tumtu i. Ning linghnak vumah supbenhnak bet rihtu i, cen supbenhnak vumah tuarbenhnak bet rihtu i lei, ning tuarbenhnak vumah Pathian kihzahnak bettu i. Pathian kihzah ning neihnak vumah unau ngaihharhnak bettu i, cen Khristian unau ngaihharhnak vumah ithnak bettu i. Hemi phathnak te pawl he ning kul ngai i ei a semkhim in nei le i si khaw, kin Bawipa Jesuh Khrih ning linghnak ah ning hat ruaitu le huthawm ning nei ruaitu tu i. I khalselei he phathnak te pawl a nei lotu he mitmalmi i ei nongniu ian a hmu thiltu i, hlan ei a sulhnak in cianghlim ruai zomi a i lamrin lingtuh nawn lo i. Ceti i manin u le naute, Pathian ei ning kohnak le ning rilhnak he kum zangza in khotuh in zuamtuh am am i, ceti in bawn le i si khaw, ning sanghnak in ning pialtuh awng lo i. Ceti in kin Bawipa le kin Tlantu Jesuh Khrih ei kum zangza ukhnak sungah lut thilhnak thu ngahtuh i si. Hemi thulate he ning lingciahnak le thutak ning linghnak sungah khokhah ngai in a ding ciami i na pui i si khaw, ning lingruai le saltuh ṭio de ing. I nun sungah he thute ning lingruai ṭio de he a dikmi i tiin ruat ing. Kin Bawipa Jesuh Khrih in fiang ngai ei i lingruai zo bangin he a thi thei kin ruangpum he zamcing tuh ing ti ling ing. Cia manin he thute he i thi hnuah a khai ning hih tuh ngiau in i ti ben tawp in zuam tuh ing. Kin Bawipa Jesuh Khrih tu huham thawn a hleng tuhnak thu ning lingruai fangin puahfawmhnak tluan thu ringin ning relhnak i lo ing. A songlawizia he kin mit rori in hmuh awng i sing. Songlawi cungnung ber hnenin a hlenghnak aw in, hemi tu i ithnak i Fapa i, a vumah lung i awi i, tiin a ti lak fangin kin Pa Pathian in upathnak le songlawihnak a pehnak hmunah kinmah khai umtlang ve i ing. Amah thawn mual thianghlim vum ei kin um lai ah vancung in a thangmi cia aw zatlang i ing. Cia manin profet te ei rialciahnak thuthang vumah lunghmuihnak kho am am nei tlang i ing. Ningkhai ciami thu he thupui bik i tiin ruat i si lai phatuh i. Zeiman ti fangin ciami thu tu Khrih ei ni tleuhnak ning thinlung sungah vartin arsi tleu bangin a tleu hlan tian khuathim sungah a varhnak meikhuat bang i. Thil dang hmuahhmuah tah in hemi he hih tu ngiau i, ei sukhai amah bul in Lai Thianghlim sungai profet thurel hnak he fiangruai ben duh lo i. Zeiman tifangin profet ai thurel hnak tu minung daih hnak menma in hleng hnak i lo i, Pathian hnenin a hleng hnak thuthang a ni tein phuang fangin rauhla thianghlim ruai hnak bangin phuang i. Hlanlai Israel mite lakah profet dik lo um awng i, cia bang thotho in tun ningmah lakah khai zirhtu dik lo lar tuh i, misiatsuah theimi le a dik lomi thupom lut ruaitu ei amahte tlantu kin Bawipa rin hnawl tlang tuh i, catiin amahte vun lala ah hnawmral hnak mangrin loin hleng ruai tuh i. Cia cingin amahte taksa sual hnak ziaza phalo he mi tampui in hlun tlang tuh thotho i, ciami amahte bawn hnak manin mi ei thutak lampui he relsiat tlang tuh i. Amahte pamhap manin he zirhtu dik lo pawl in puahfawm tluan thu rel in ningmah sungin miat hnak si tlang tuh i, i khalselei a nite thukhantu he a pai cia hnak reipui zo ei amahte hnawmcantu tuh he mitmu loin um i. Sual hnak a bawntu vancungmite he Pathian in zah loin hell sungah lon ei, ciata khuathim sungah hen hnak tuar tlang ei, thukhannak ni ah iang cuahco in um tlang i. Hlanlai san ei leivum mite khai Pathian in zuah cuang lo i, Pathian kihzah hnak a nei lomi leivum miphun vum ah tilawi tlung ruai ei, a ausuakmi tu dikcang hnak thu a reltu Noah le midikcang pasarih ian i. Pathian in Sodom le Gomorrah khuapui he hnawl ei mei in hnawmcan i, ciami tu Pathian kihzah hnak a nei lotute caah cingkeng tuh in a bawn hnak i. I khalselei cin le dan nei lo hrokhrawl mite in vansang lam in bawn hnak miphapa Lot tu Pathian in ausuak i. Cia miphapa tu hrokhrawl mite lakah um in nung ei, nisiar in a nite phat lo zia hmu ei, a ling fangin a thin ur ngai i. Catiin Bawipa in amah a kihzahtute harsa tuar hnakin ausuak thiam ei, hrokhrawl mite thukhannak ni ah tian cawh hnak tuar tuh in dah i. Catiin cawh hnak tuar in a dah hnakte pawl tu Pathian thunei hnak nautat in amahte ei taksa hiam hnak, hur hnak ningdul kul a hluntu ber pawl i, heti ei mi a zirhtute he puar ei hngal tlang rauh i, vancung ei a ummi misunglawi pawl rin zeikhai siar lo i, zohsum tlang lehlam i. Amah titah in Hasson le Hamson, vancungmi in rin Bawipa ei mithmuh ah ciamite he zohsum tlang lo i. I khalselei he mi zirhsualtute tu zeikhai ruat hnak nei tlang lo i, amahte thinlung ei suakzual hnak cang bawn tlang i, pom ei rek tuh hnak ramsa bang i, amahte lingban lo hnak paoh nautat hnak thawn relsiat tlang i, cia manin ramsa bangin rek hnak tuar tuh ve i. Midang harsa hnak pe manin harsa hnak tuar tlang tuh ve i, a nite caah nun nuam ti hnak tu khuavar lai ah khai amahte taksa hiam hnak cangcang bawn in thinriam ruai khiah i, mizawl he nun nuam ti tlang ei, ning hnenah rong ei tlang fangin zakthi hnak le mualpho hnak a suak ruaitute i. Nupang phalo sik ti siar lo, amahte sik hiam hnak zeikhai um lo i, sual bawn hiam hnak tu riam thil awng lo i, sang hnak ei a thanau deuh mite he sual hnak thangin awk tlang i, pamhap lamah neh thilh pawl i lo i, Pathian ei cukcam hnak hnia ah um tlang i. Lamphui dik pial tlang ei lamvai tlang zo i, Beor ei fapa Balaam ei hlun awng hnak lampui hlun tlang i, Profet Balaam tu thilsual bawn hnak man ei ngahtu hnak paisa daihtu i ei. A sual hnak man in mawhluk hnak tawk i, a lakin Profet Balaam he minung pon in pon ei, voi thu ei a bawn hnak thilsual he comruai i. He mi minung te tu cerhti kang le hlisia ei hmun hnak khuanim bang i, Pathian in amahte caah a thuk ber khuathim hnak hmun ralring in dah zo i. Puarthaunak le pongphalo pongtlang i, sual khelhnak sungin a lut sawngtute sualhnak thangah awk leh tuin amahte taksa hiamhnak hmangtlang i. Mi thukhamhnak khiah luathnak i, i khalselei amahte rori tu misiatsuahtu ziaza phalo ei salte i, zeihman tifangin minung tu thil zei in kha neh le khaw ciami a nehtu thil ei sal i. Kin Bawipa le nun autu Jesuh Khrih pumpak in amahte linghnak man in he leivum sual ningrim sungin luat tlang ei, tlati ei luat ngah hnuah ciami sual ningrim in zawl le thio ei pom ngah meng le khaw a hmasa tah in a hnuta he rauh sawn i. Dikcang hnak lampui lingtlang hnuah le thukham cianghlim amahte hnenah pe hnuah amahte pial hnak he zeikhai ling nawn lo lawlaw in um selei amahte caah pha sawn i. He mi bangin amahte vumah thil cang hnakin uico in a awk ei le i ti hnak le vok dakhlu hnuah nawngbek lakah bual le thio i ti ei santeh hnak he a dik i ti lar ruai i. I in hnakte he mi he velhnihnak ning hnenah i ngan hnak laikuat i, i laikuat hnak a velhnih pah in i tumtahtu ning thinlung sungah ruat hnak thiang um pan selei ti hnak i ei, ciami tu i lingruai hiam le sal hnak i. Hlanlai pui ah mithiang profet tein a relcia hnak le kin Bawipa kin autu in thukham ning pe hnak ning hnenah na langte ei phuang hnakte he hih tungiau i ti i daih hnak i. A hmasa berah ning lingtu hnaktu ni hnawta ber caan ah mi hrekkhat in amahte taksa hiam hnakin ukmite suak tlangtu i ti hnak i, ciamite in hnihsarel hnakin ning hmangtu ei. Khrih in hleng lehtu ing tiin thu ning kham i lo im, tun he a konah um i, kin pupate tu a thi hnak rei zo i, i khalselei leivum a sem sawng in tun tian zeizongza amah keel thotho i, tiin ning ti tlangtu i. Hlanlai pui ah Pathian in a thu in lei le van bawn i ti lingtlang na pui ling lo bangin um tlangtu i, leitu ti sawngin le ti thawn bawn hnak i. Cen ti thotho in ti lawi in leipua hlun he siatsuah i. I khalselei tunei a um hnak lei le van tu mei in siatsuahtu in Pathian ei thupe hnak thotho in a zuah laimite i, Pathian a zohsuamtute thukhan nia le hnawmral hnak tawktlang nia hrangah a zuah hnakte pawl i. I in hnakte thu pakhat tu heimah i, Bawipa sik danah nikhat le kum 1000 dang dun lo i, amah hmaiah a bang dun i. Bawipa in a thukhan hnak khim ruaitu in a tirh ding i tiin mi hrek in ruat khal selei a tirh ding i lo i, ning vum ah thinsau hnak a nei sawn man in i, zeiman tifang in pakhat niu bang khei hnawmral hnak tawk lo niu in mi zongzong amah te sual hnak in let leh selei thil tuh a daih man in i. I khal selei Bawipa ei nia tu mangrin loin ruko bangin hleng tuh i, ciami nia ah vante tu huk dumdo in pairal tuh ei, van ei a um hnak hmuahhmuah khei kang tuh ei, hnawmral tuh sek i, cen leipua tu a vum ei ummi thil hmuahhmuah thawn pairal tuh i. Hemi bangin zeizongza hnawmtu sek man in ning nun lai ah zei bangin nung tuh i ni si. Ning nun hnak tu thianghlim tu selei Pathian hnenah ap tu i. Vante kang siau ei a siatsuah sek nia le van ei a um hnak hmuahhmuah meiling sa in a zulruai sek nia Pathian ei nia he leng tu teito seh ti ei ning iang lup lo lai ah cati bangin um tu i. I khal selei kin tu Pathian in a thukham hnak van thar le lei thar, dikcang hnak leileng hmun iang i sing. Cia hman in i in hnak te ciami nia ning iang hnel hno lai ah Pathian hmaiah mawh nei lo le thianghlim tuh in zuam tu i lei amah thawn a remmi cang tu i. Kin in hnak kin unau Paul in Pathian ei pe hnak fim hnak thawn ning hnenah a ngan hnak laikhuat sungah a um hnak bangin Bawipa in kin vum ah a thinsau hnak he kinmah nun au kin daih man in i tiin ruat tu i. Hemi thuhla a telh hnak a laikhuat ngan hnak hmuahhmuah sungah cati bangin ngan de i, a laikhuat hnak sungah a ngan hnak thuhla hrekkhat tu a linghar ngai man in mi voi le mi taktai lo pawl in Lai Thianghlim tluan dangdang ei sullam relfiang sual tlang bang thotho in a ping a peng lek in rel tlang i, cati in amah te vum lala ah hnawmral hnak hleng ruai i. I khal selei i in hnak te ning caah hemi he ning ling cia hnak i, cia man in ralring ngai in um tu i, cin le dan nei lo mi te in ning hoi sual tuh lo in le him ngai in ning um hnak in ning tlok tuh lo in ralring in um tu i. Kin Bawipa le kin Autu Jesuh Khrih ei ning hiau hnak le amah ling hnak sungah khang tu zian zo i, amah hnenah sunglawi hnak tu tun le kumzangza in um tu ngiau seh law. Amen.